pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Awan kadi ti aramidem inton bigat, Mare Imelda? Awan, Mare Weng. Apay koma? Agsiatta, Mare. Idiay balayyo, Mare? Ay, idiay balayyo lattan, Mare. Amangan no makaunget ni lakayko no idiay balay. Isuna laeng ta awan ti kuartak, Mare. Siak pay laeng ti gumatang iti arak, Mare. Sikanto lattan inton sumaruno. Pulutan ngay, Mare? Awan kadi ti uray ania dita mabalin nga ilutom, Mare? Awan, Mare. Nateng laeng met ti adda. Sige. Siakon ti makaammo iti arak ken pulutan. Ngem inton sumaruno, sika metten ti mangilibre kaniak, Mare. Addaakon, Weng, baket. Awan ni Weng ditoy balay, John, anakko. Ayna wow. Sadino ti napananna, Nanang? Ay, diak ammo. Saan met a nagpakada. Ania? Amangan kunak no nakikaarruba manen. Sapay rumabiin. Dayta ngarud, anakko. Delikado dita dalan. Sapulek pay ngarud ti asawak, Nanang. Wen, mapanka iti ayan dagiti gagayyemna. Amangan no isu ti nagturonganna. Nabartekkayon, Imelda, anakko. Saan pay a naibus ti arak nga in-inumenmi ken ni Mare Weng, Tatang. Kayatko a sawen dayta, saankami pay a nabartek. Amangan no sapsapulenda metten ni kumarem. Uray nabartek ni Mare Weng, ammona ti pagawidanna, Tatang. Sika ketdi met. Expert ti kumarek no maipapan iti kakasta a banag. Uray awan ti silawna, Tatang. Ay, nagalas ti kasta, anakko. Babai a mammartek. Ania koma ngay ti nagalas idiay, Tatang? Ti napateg ket saan a naggapu iti utang ti in-inumenmi iti kumarek. Nagalas a kitkitaen ti babai a mammartek, kunak manen. Astingto pay, Tatang. Ayna wow, diak ammo kadakayo nga agkumare. Awan la aramidenyo no di uminum iti arak. Malipatanyo payen dagiti rumbeng nga aramidenyo. Umaykan, Weng, baket. Ditoyen laeng gayam ni Mare Imelda ti nagturongam. Sino ngamin ti nangibaga nga umaynak sukonen? John, lakay? Kontrolenyo koma met a ti panaginumyo, baket. Nagalas. Babbaikayo. Ngem bote met ti arak ti sangsanguenyo. Saan laeng a lalaki ti kabaelanna ti agbartek, lakay. Ayna wow. No kayatmo, ag-one-on-one ta idiay balay no makaawidta. Tapno makita no asino ti napigpigsa, lakay. Ay, tumakderka ketdi ditan. Ta agawidtan, baket. Diak magustuan ti kasta nga ar-aramidem, a. Mare Weng! Mare! Na, sadino ti ayanmo, Mare? Nagawiden ni kumarem a Weng, Imelda, anakko. Nagawid? Ken no kasangsangok laeng ditoy itay, Tatang. Ay, ulawmo daytan, anak. Intarayannak sa metten. Naglibas a nagawid. Nalipatam kadi nga immay sinukon ni lakayna ditoy balay itay? Aya? Ay, nawaw. Ay, ulawmo daytan, Imelda, anakko. Iturogmo pay. Naimbag pay ni Mare Weng. Adda ti mangsuksukon kenkuana ditoy balay. Siak ngay, kaano met ngata, Tatang? Kasano koma ngamin a makaasawaka? Ket data met arak ti sangsanguam, Imelda. Ni Jun ngay, Nanang? Ay, nasapa a napan iti gardenyo. Ay, nawaw. Saan nga aginana? Dina kayat daydiay ti agtugtugaw laeng, anakko. Ay, wen nga agpayso. Ti kayatna ket adda ar-aramidenna a kanayon. Manganka metten, anakko. Ania't orasen? Madamdamanton, Nanang. Nasakit pay laeng ti bagbagik. Kasano koma a saan a sumakit ti bagbagim? Ket dayta met inum ti ar-aramidenyo iti kumarem. Imbes a tulongam ni lakaymo idiay gardenyo ita. Isu met ti liwliwami, Nanang. Maymayat ketdi a diak bartekkami iti kumarek, ngem ti pagtsismisanmi ti biag ti kaarruba, Nanang. No maipapan iti panagin-inum iti arak, nalalaingka payen nga aginum ngem ni lakaymo, Weng, anakko. Baliktad a talaga. No asino ti babai, isu pay ketdi ti masuksukon iti inuman. Sika met ti lumabas iti paraanganmi, Mare Weng. Makalawas metten a saanka nga im-immay ditoy balay, a. Busy-ak ngamin, Mare. Ania met ngay ti pakabisbisiam idiay balayyo, Mare? Nagdalusak, Mare. Ken tinulongak ni lakayko idiay garden idi kalman. Tapno dina met ibaga nga inum laeng ti ar-aramidek. Ay, wen met a, Mare. Sadino ngaruden ti papanam? Ay, mapanak makitienda, Mare. No kasta ngarud, gumatangka met laengen iti arak, Mare Weng. Kuarta ngay a maigatang, Mare? Back-upem pay laeng koma, a, no adda ti kuartam. Na, siak met a kanayonen ti aggastos iti pulutan ken arak, Mare. Wen a, ta sika met ti adda kuartana kadata a dua, Mare. Gumatangak iti arak, ngem bayadamto kaniak, a? Wen, mangalaka met laeng iti naimas a pulutanta. Bayadakto kenka no adda kuartak, Mare. Ay, nawaw! Gimmatangka manen iti arak, sika, Weng. Dimo ibaga nga agbartekkayo manen iti kumarem. Makalawas laeng ti napalabas sipud nagbartekkayo. Ita, gimmatangka manen iti arak. Saanmi nga inumen dayta nga arak ita, Nanang. Day, ania ngay daytoy nakasupaw? Ay, ay, nawaw. Dimo kutkutien dayta, Nanang. Pulutanyo siguro manen, a. Dikay kadi madanagan, Nanang. Binack-upak laeng dayta. Bayadanto ni Mare Imelda kaniak, Nanang. Nakarkaroka pay ngem ni lakaymo no arak ti saritaan. Sayang ti kuarta iti kasta nga ar-aramidenyo iti kumarem, anakko. Ay, saan a sayang dayta, Nanang, ta inumenmi met amin. I-ref ko pay laeng toy pulutanmi, a. Diyo keskesayan tapno buo met ti bayadan ni Mare Imelda kaniak, Nanang. Nasayaat met ta nakapalengkekan, Weng, baket? Wen a, ta ne, awanen nagyan ti ref, lakay. Ania ngay toy nakasupot iti nalabbaga ditoy, ref? Ay, dimo kutkutien dayta, lakay. Ania daytoy, eh? Ay, nawa. Karne met. Ay, kua, lakay. Para ken Mare Imelda dayta. Dimo ibaga a pulutanyo manen. Saan a bale, ta bayadan met ni Mare Imelda dayta kaniak, lakay. Ay na, dikay mauma nga agbarbartek met, baket. Ay, kasta a talaga, lakay. Isu met ti liwliwami nga agkumare. Liwliwa? Inton kuan, mapanka manen sukonen idiay no mabartekka. Maymayaten dayta a bisiomi iti kumarek, lakay. Imbes a ti biag ti sabali a tao ti bambantayanmi, agbartekkami laengen. Ania? Na, Nasapaka met a nagawid, Imelda. Kunak man no nakipurdiaka. Nalpasen a, Tatang. Ay, wen gayam, umay manen ni Mare Imelda ditoy balay inton madamdama. Nag-text kaniak itay. Ania? Diyon saludsoden no ania ti aramidenmi, Tatang. Automatic daytan no umay ni Mare Weng ditoy balay. Ay, nawaw. Mamin-anokayo met nga uminum iti makabulan? Diyo ngaminen bilangen, Tatang. Sumakit laeng ti uloyo no kua. Ay, diak magustuan ti kasta nga ar-aramidenyo, a. Ania ngarud ti kayatyo nga aramidenmi iti kumarek, Tatang? Ay. Pagtsismisanmi ti biag ti sabali a tao? O, agpilikayo. Agbartekkami wenno agmariteskami? Ne, ne, ne. Kasla agpiknikka met iti kasta a langam, baket. Ania ngay ti linaon ta bagmo? Mapanak iti ayan ni Mare Imelda inton madamdama, lakay. Manen? Ay, nawaw. Adda kadi parikut? Dikay mauma iti arak. Kumapsutkami no saankam a makaraman iti arak, lakay. Kasanon no maaddaanta iti anak, baket? Kastamon? Ita laeng, lakay. Awan pay met anakta. Mabalinko pay laeng ti ag-enjoy. Nalipatamon ti dadduma a responsibilidadmo gapu iti kaiinummo, baket. Aramidekto inton makaawidak, lakay. Dika kadi madanagan? Ay, nawaw. Ken dinakon sukonen a, ta kabaelak ti agawid. Nalawag kadi? Amangan no masapakanto manen nga umay mangsukon kaniak. Ay na, nagimasen ti pulotanta, Mare Weng. Utangmo kaniak dayta, Mare Imelda. Wen, dika kadi madanagan. Bayadakto. Dimo liplipatan, a, Mare. Wen kadi, Mare. Danagmon aya. Ala. Rugianta ngaruden ti uminum, Mare. Ay na, kailiw unayen ti bagik ti arak, Mare. Ay, nawaw. Apay a kasta ti panangkitam kaniak a, Mare Weng? Bambantayam sa met ti garako. Kasano met ngamin, Mare? Ibusem metten ti pulotanta. Ania koma ita, Mare Weng? Pinagbalinmo metten nga innapoy ti pulotanta, Mare. Mano a kutsara laeng ti naramanak. Ania koma ti parikut? Ket bayadak met kenka, Mare. Ket kasta ngaruden, Mare. No siak ti gumatang, saanak met a kasta, Mare. Na, ania ngay koma ti pagsakitan ti nakemmo ket bayadak met? Saurka met no kasta, Mare Imelda. Ania ngay koma ti saur idiay? Mano laeng a bote ti arak ti ininumta. Ngem inibusmo ketdin ti pulotanta. Ay, nawaw. Para pulutan laeng ap-apanak. No kasta met laeng gayam, dika laengen umumay ditoy balay. Ania? Agawidkan! Sakbay nga agawidak, itedmo pay ti bayad ti utangmo kaniak. Itedmo ti bayad ti pinulotanta. Saanak a pumanaw ditoy agingga dimo ited ti bayadmo kaniak. Nagsingirka pay laeng, ket ininumta met a dua. Asino ti immawag, Nanang? Ni Tatam Tonyo, Jun, anakko. Apay kano, Nanang? Ay, sus, agap-apa kano da Weng ken Imelda. Ania? Mapanka iti ayanda ita met laeng. Ta dina kano ida kabaelan nga anawaen, anakko. Ay na, naturedda nga aginum. Ita, agap-apada. Ania la ketdi met dagita nga agkumaren? No husto ti nangngegko, pulutan ken utang ti pagap-apaanda. Ala, Nanang. Mapanak ngaruden iti ayan da Tata Tonyo. Amangan no agkinnabil ketdi dagiti agkumare. grocery. Apay ngamin a pagbalinem nga innapuy ti pulutan? Saanmo pay a nabayadan ti nagtulaganta? Kastakan? Dimo namnamaen a bayadak pay dayta, Weng. Ania? Agawidka ketdin. Ala, ngem ta arakan nabati. Ta agsiatka maymaysam. Di kano umay ditoy balay. Ay! Ha? Husto dayta. Dikay la mabain iti kasta nga ar-aramidenyo. Nasayaat ta immayka, Pare John. Iyawidmon ta asawam. Bayadam ti utangmo kaniak. Singirenka, singiren. Apay ti kunam? No saanko a kayat, awanen ti maaramidam, Weng. Agsardengkayo! Nakababain ti kasta nga aramidyo! Inumno, apalitan! Naimbag a bigatmo, Weng, baket. Kasta met kenka, lakay. Agtugawka man, ta agsaritata a nalapat. No maipapan iti napasamak idi rabii, un-unaankan, lakay. Awan basolko. Ania ngarud ti issue ni kumarem Imelda, baket? Imbagak laeng met a dina pagbalinen nga innapuy ti pulutanmi. Ngem sakitenna ketdi. Apay ngamin a kasta ti ibagbagam? Wen a, ta mano bote laeng ti arak a nainummi, ngem naibusna metten ti pulutan. Saanna pay a binayadan daydiay kaniak, lakay. Ti saritaanmi ket back-upak ti arak ken pulutanmi. Bayadannanto kano, ngem awan met kadi. Ay na, nagsaritaanyo koma a nasayaat a baket. Amangan ngamin no nangato met ti bosesmo, isu a saankay a nagkinnaawatan. Ay na, lakay, uray nakainumak, ammok ti mapaspasamak. Saanak pay a nabartek iti daydiay nga oras. Nakainumak laeng. Isu la ngaruden ti kanayon nga ilibrek, isu pay ti kasta. Pweh! Ay, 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 dika nagkalintegan, baket. Dayta nga arak ken pulutan ti puon ti apayo nga agkumare. Isu a mabalin kadi? Agkontrolkayo a dua tapno maaramidyo met laeng dagiti responsibilidadyo. Naturedkayo nga aginum ken kumarem Aweng ditoy balay. Inton kuan, agap-apakayo. No insardengyo koma dayta a panagin-inumyo, di mayat koma. Aginsisingpet laeng dayta a Weng no addakayo, Tatang. Ay na, nangngegko ti saritaanyo idi rabii, ket nalawag nga adda met basolmo, anakko. Na-pride kayo a dua, isu a kasta. Isu laeng ti na-pride, Tatang. Wen gayam, nangngegko nga adda ti bayadam kenkuana. Ania daydiay? Ti arak ken pulutanmi idi kalman, Tatang. Ngem saanko nabayadan. Ay, nawaw. Apay koma a saan? Di bale, a, ta nakiinum met laeng dayta a Weng. Naramananna pay ti pulutan. Ay, anakko, no ania ngamin ti nagtulaganyo iti kumarem, agtungpalka, a. Ay na, Tatang, uray ania pay ti ibagbagam dita, saanen nga agbaliw ti kapanunotak. Ay, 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 pangaasim, Imelda, agpakumbabaka met, ta agpadakayo nga adda ti nagkuranganna. Dikay agpinnatangkeng. Nakababain no dakayo ti pagtsistsismisan dagiti marites ditoy lugartayo. Ammom, Weng, anakko. Simple laeng ti nagapaanyo iti kumarem. Saan a simple daydiay, Nanang. Dina ketdi ammo a ti makorektar. Ay, nawaw. Uray sika met, anakko. No adda ti ibagak, saanka met a dumdumngeg. Ngem mas grabe pay daydiay nga Imelda, Nanang. Isu a kanayon ti ilibrek. Idi laeng met maysa aldaw nga isu ti naggastos iti arak ken pulutanmi, kasdiay pay ti aramidenna. No kasta met laeng, isardengyon ti panagin-inumyo. Ay, talaga a saanen, Nanang. Ta diakon kayat ti makiinum kenkuana. Period. Ay, apo aya, nagsimplean a banag. Dinanto pay ammo ti agbayad iti utangna. Naglaing nga agpa-back up kaniak, ngem dina met gayam kabaelan a bayadan. Nasaysayaat latta no pagsaritaanyo a nalapat, anakko. Urnosenyo no aniaman ti parikut iti nagbaetanyo, tapno ti simple a parikut ket saanen a dumakkel pay. Naimbag a bigatmo, Mari Weng. Kasta met kenka, Mare Imelda. Immayak ta bayadak ti utangko kenka, Mare. Sukatak ti imbayadmo iti arak ken pulutan a nagsaritaanta. Ay, nawaw. Agyamanak la unay a, Mare Imelda. Pasensiakan a, Mare. Biddutko daydiay. Naimasto met ngamin ti pulutanta nga inlutom. Ay, okay laeng, Mare. Uray siak met a. Pakawanennak met. Ammok a dakes ti panagsasaok kenka iti daydiay a rabii. Naglalaok nga epekto ti arak ken nangato a pride, Mare. Wen ngarud, Mare. Nasken sa met a kontrolentan ti panaginumta. Kasta met laeng ti nakuna ni Tatang kaniak, Mare. No aginumta, tay sakto laeng, ken tay saan a kanayon, Mare. Tapno maaramidta met laeng ti responsibilidadta, Mare. Ay wen, pudno la unay dayta, Mare. Ala, agpakadaak ngaruden, ta makipurdiaak pay ita. Agan-annadka a, Mare. Uray siak met. Tulongak met ni lakayko idiay garden. Husto ngaminen ti arak. Dadaelenna laeng ti salun-at. Hustoka, Mare. Awan nasayaat nga itden ti arak. Malaksid a dadaelenna ti salun-at, maaddaantayo pay iti saan a pagkikinnaawatan. Ken maliwayan pay ti responsibilidad. Ay, nawaw! Idian ti arak tapno maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan, ken tapno saan a maliwayan ti responsibilidad iti pamilia. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.